Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora sónde ibá de GK Tutorial. 18 June 2023, binna 8 baze. Ocean Gate Titan submarine yián Canadar Saint John Port yiánottún sófor goijjé, ziyán niki zaibo de yiánottún 600 kilomitar foijjonto dure North Atlantic Oceanor híkka. Ziyánor erada 3810 mitar foijjonto hémmikka fori asé de RMS Titanicor saibólla buli zadde, éçe 500 beci famous manúic zetará niki mori giyé goi. Yiánor karon ki de aziya añára zani sai. Coast Guard says debris from the Titan has been brought to the surface from the ocean floor. The debris is consistent with the catastrophic loss of the pressure chamber. The arrogance and the hubris that sent that ship to its doom is exactly the same thing that sent those people at that sub to their fate. 17 June cónibar 2023 mazé ítarar travel ibá cúru goríbar entezam goijjé. Ítarar plan mutabek roibar din 8 baze ítarattú lama foittó. Ítara sófor goríbar agottún uggúa hótarar signaloré faiyé. Agottú hótara mehsús gorí baade yó kiyólla ítara éçe giyé. 500 manúic ziín niki Hamish Harding, zibá niki spaceor mazé sófor goijjé Jeff Bezosor fúañti. Ar uggúa óilde Ocean Gate companyr CEO Stockton Rush, zibá niki submarine yiánoré tolla buli hoiyóre banaiyé de, yián loi bout motto íba éçe zai kamiyab óilo. Ar uggúa óilde Paul Henry, zibá niki RMS Titanicor babote beca beci experiment ókkol goijjé. Ar uggúa óilde Pakistanor businessman Shehzada Daud ar íbar fua Suleiman. 17 Junor mazé ítara thaip goríbar agottún Hamice hoiyé de beci faní thánda hoiyé. Íbar usor zoriya yián zana giyé de. E fañszon manúic ítara beraibólla buliyóre zadde, ziyán niki 1912 mazé Titanic dufi giyé goi de asé yián saibólla. 1985 foijjonto yiánor talacor mazé beggín accíl. Arekar expert Taj Robecker íbaye beca beci kucíc ókkol goijjé RMS Titanicor babote zanibólla. Canadian filmmaker James Cameron íbaye 1995 or mazé RMS Titanicor yiánor mazé beraibólla buli giyél, bout kessú zani baade íbaye 1997 or mazé Titanic movie buli hoiyóre duniyair muúntu aní diyé, zibá niki super hit filmor bútore goillé. Fanír pressure beci accíl, óttu nise foijjonto fanír geherai hoddúr saito gile 4 kilomitar foijjonto emmika lage. Hassan Burj Khalifa eddúr. Nise fanír pressure 5800 foijjonto pressure asé. Furafuri maincór uore no, uggúa maincór oñlor nokór mazé zodi uggúa áñti diyé hoilé íbaror hoddúr pressure foribó, eddúr foijjonto fanír pressure asé nise. Sunday, 18 June 2023 or mazé 12 baze ítara travel cúru goijjé, 2 gónta foijjonto lage emmika nise yiánot foóñsite. E Titan submarine yián nise giyé de, kintu uore arekkán loiyóre communication gorár mazé táke. Ziyán nam niki Polar Prince buli hoó, yián loi communication 1ta 45 minitor mazé hótom ói giyé goi. Fanír emmika zeto nise zaibó, éçe GPS no fa. Zeto nise za, eto andár bec ói zagói, ar éçe honó belor cóçok no fore. Ítarar 7 góntar plan accíl, 7 baze ítarattún wafes aái zongon accíl, kintu aijjó foijjonto no aiyé. Zetat communication ó síri giyé goi, ar honó hóbor ó nái, 7ta yó bazi giyé goi, yar bade Polar Prince e talac gorá cúru gorí diyé. 9ta 40 or mazé zaiyóre modot maiggé Amerikar Coast Guard tún. Tarfor din Monday, cómbar din Amerikar de ar Canadian ítara beggúne talac cúru gorí di félaiye, plane loi, ship loi, zeddúr fare eddúr agagura tuwa cúru gorí diyé. 2 din foijjonto honó hóbor foijjonto no fa. Buidbar din zaiyóre ítara eggúa awasóre fúinne, sáwa bazé. Sound íba faiyóre aró west direction yíanor mazé foóñsaiyé, kintu honó kessú talac gorí nofaré. E Titan yíanor mazé oxygen accíl dé 96 hours foijjonto táki fare dé, motlob 4 din foijjonto táki fare dé eddún. Already 3 din ói giyé goi. Bicíbbar din baruwa bade Robesoré abar foóñsaiyé dé, ziyán mazé RMS Titanic accíl yíanor uzu uzu. 3:30 bade ítara éçe foóñiccé, Titanoré báñgi giyé goi dé endilla hissá RMS Titanicor yíanottú 16 mitar foijjonto dure faa giyé. Yar baade fura duniyair mazé yían ekkán dhoóñr headline boni giyé goi. Titan yíanoré age steel loiyóre banaibólla buliyóre goijjíl, kintu OceanGate or company zibá niki CEO Stockton íbaye 2021 or mazé hoiyé dé steel loi noó, yíanoré carbon fiber loiyóre bodoli di félaiye. Ziyán saito gile bicí dhoóñr noó, pilot baade ar sairgúa passenger boi fare dé ettór. Ziyánor hull banai dé carbon fiber loiyóre, ar diyán titanium caps asé. Ziyánor lamba niki 6.7 mitar foijjonto, wozon óiye dé 10.4 metric tons. Ekkán bicí háñci de hotá óiye dé, eto boro ekkán Titan yíanoré control goré dé eggúa video game kéla dé endilla controller loiyóre. Éçe boibólla buliyóre honó seat ó nái, cúde ekkán toilet asé dé. Ziyánor mazé boilé ar unottún mukóre firai oinno mikká gorí táka foribó. Titan yían foóila bar zeéñtte niki sófor goijjíl, é thaimor mazé 5000 ttu 10,000 mitar accíl dé fanir nise gil, éçe ítara success óil. Ítara boóut motto sófor goijjé, fottí bar success óiye. Kintu é thaimor mazé kiyór zoriya óiye hoitó gile, tahkik gorí aiyé hoódde carbon fiber or zoriya óiye dé en hoitó sar. 2018 mazé yíanor héla protest ó goijjíl, kintu maincé eddur yíanoré diyan no de. Experts ókkolor hoó mutabek yían fúri zaitoi, implosion óite 3 sekendottún beci no lage, en hoitó sar. Uggúa óilde explosion, explosion hoóde zibá niki dómaka fúronor fúañre fúañre abas diyóre fúri bair mikká agagura ói zagói, kintu implosion zibá niki asé, íba fúriyóre beggín nizor mikká óiyore óde. 1912 mazé RMS Titanic yíanor babote yar age video uggúa bana giyé, onoráre description or mazé link diya giyé, onorá kintu saiyóre RMS Titanic or babote malumat hásil gorí faribá. Acá gorí onorá buzí faijjó buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullah.